Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi chimamasula. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 8 August 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic today, kunena mosapyatira. Mwana Mulungu, kunena mwachindunji kapena kuti mosaphiphirisa. Tikuwerenga buku la Rute chapter number 1 verse number 8 mpaka na verse number 13. Mawu apamwamba, Naomi ndi apongozi ake awiri. Verse number 8, ndipo Naomi anati kwa apongozi ake awiri, "Mukani, bwererani yense wa inu ku nyumba ya mayi ake. Yehova akuchitireni zokoma monga umo munachitira akufa aja ndi ine. Yehova akuloleni mupeze mpumulo yense nyumba ya mwamuna wake." Nawapsompsona, nakweza iwo mawu awo, nalira misozi. Verse 10, ndipo ananena naye, "Iyayi, koma tidzapita nanu kwa anthu akwanu." Nati Naomi, "Bwererani ananga, mudzatsagana nane bwanji ngati ndili nawo m'mimba mwanga ana aamuna ena kuti akhale amuna anu? Bwererani ana anga, mukani, pakuti ndakalambitsa ine, sindikhoza kukhala naye mwamuna. Angakhale ndikati, ndili nacho chiyembekezo, ndikakhala naye mwamuna usiku uno ndikubala, ndikubalanso ana aamuna, kodi mudzawalindira akakula? Mudzadziretsa osakwatidwa? Iyayi ananga, pakuti chandiwawa koposa chifukwa cha inu, popeza dzanja la Yehova landitulukira." Atate, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero, matamando ndi mayamiko dzipite kwa inu. Ndinu Mulungu wabwino, ndinu Mulungu oyera, ndinu Mulungu wamphamvu, Mulungu amene mumatilankhula tsiku ndi tsiku. Leronso mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Kunalinji msabatayi, believer? Msabatayi Mulungu walankhula, wavumbulutsa, and mu buku iyi ya Rute Jehova waulula zinsinsi. Mwana Mulungu, sitili chimodzimodzi. Mudziwa, nthawi zambiri azimayi tidayang'anira pansi. Nthawi zambiri azimayi ena mudatha kwakhwachakhwacha. Nthawi zambiri azimayi tidapondereza. Koma mu topic iyi tikuwunikirana kuti mzimayi si munthu wamba, mzimayi ngwachangu, mzimayi timpase chochita, mzimayi, mzimayi ndi thandizo. Ndipo Mande lija tinaona ife kufunikira kwa mzimayi pamene tinkayala maziko. Ndiye tidatsindika kuti wina aliyense ku dziko kuno adakhalapo m'mimba mwa mzimayi, and chimenechi Jehova adachita kusayinira kuti aliyense aduse m'mimba nawo. Mzimayi ngofunikira. Musamamunyoze mzimayi, musamamchepetse mzimayi, musamampepuse mzimayi, ngofunika. Mudakhalamo m'mimba mwa mzimayi. Abwana, mudakhalamo m'mimba mwa mzimayi. Abishopo ndi maprotocol amene muli nawo, amzimayi ayi, amzimayi ayi, tamverani, mudakhalapo m'mimba mwa mzimayi. Apaseni chochita, auzeni chochita, apaseni gawo, lolani kuti mzimayi atumikire pamalo. Ndefe tidaona kuti mzimayi ngofunikira ndi thandizo. Mulungu adamvomereza mzimayi kupezeka ku dziko kuti akathandize mwamuna. Ngofunika mzimayi. Kunalinji msabatayi ndi thandizo lanu. Ngati simugwirisa ntchito moyenerera, zinthu zikuvutani kopsa chifukwa chakuti mufuna kuti zonse mugwire nokha pamene Jehova akupasani okuthandizani. Kureku kuli anthu ena kudziko kuno Mulungu adapasa owathandiza, koma sakulola kuti adzithandizika. Zotsatira zake zonse akupanga okha. Chifukwa kuti zonse mukupanga nokha, tamverani, zinthu zikuvutani kwambiri, kandi pa ministry, kandi pa banja, kandi pa kampani, kandi mdziko. Ngati zonse muzipanga nokha, mzimayi nkuntaya kunja, zinthu zikuvutani and zikusokonekerani, chifukwa adapezeka mzimayi pa dziko pano kuti akhale thandizo. Baibulo nakuti Mulungu anati sikwabwino kuti mamuna akhale ekha, sikwabwino. Ndiye tinatsindika mu wiki imeneyi, mukadzampeza mamuna ali ekha ekha, cholowa cholowa cholowa, mkwidzingeni ni mafunso waye. Jehova akati ichi si chabwino, si chabwino. Kumwamba akati ichi si chabwino, si chabwino. Musamachiyerese. Chabwino chimene Mulungu anena kuti chabwino chimakhala chabwino. Mulungu akati ichi chinchoyipa, nchoyipa. Koma dzadzibambo dzina dzukhalabe dzokha kumanena kuti zili bwino kwambiri, ndilizekhwere, sizili bwino. Ngati Mulungu wamphamvu zonse, wanzeru zonse, wodziwa zonse adanena kuti si bwino kuti mamuna akhale ekha, ndimpangire onthangatira, ndiye iwe nkumanena kuti aa, ndili bwino kwambiri. Kodi ndinu amiliri bwanji? Kudya nokha, kuphika nokha, bwanji? Muli mvuto yanji? Vuto yanu ncha bwanji? Osapeza mkazi bwanji? Osapeza thandizo bwanji? Mukhalabe nokha. Baibulo inena kuti ku Miyambo 22, I mean 1822, anena kuti wopeza mkazi apeza chinthu chabwino and Jehova ankomera mtima. Tapezani mkazi kuti muone kukomedwa mtima kwa Mulungu. Pezani mkazi, mumuone Mulungu akukhala Mulungu pa moyo wanu. Nokha nokhazi izizi mumva kupweteka kwambiri pa dziko pano, chifukwa Mulungu adzamba kukukomerani mtima mukapeza mkazi, and chuma chanu chidzamba kuyenda bwino mukapeza mkazi. Haleluya! Kufunikira kwa mzimayi ku church ndi thandizo, pa gulupu pano ndi thandizo. Ende mundivomereza, pa gulupu pano amene achuluka kwambiri ndi azimayi, ndi azimayi. Amene kukangalika pa gulupu pano ndi azimayi. Oro ma ministry, ma churchimo, amene kukangalika kwambiri ndi azimayi. Tili masiku amene Mzimu Woyera akugwiritsa ntchito aliyense monga Mzimu Woyerayo afuna, monga Mzimu Woyera afuna. Kunalinji msabatayi, believer, tamvera, tinaona ifenso lachiwiri kusamuka. Kusamuka, ndiye tinanena kuti pali zifuka zimene zimapangisa anthu kusamuka. Ena amasamuka chifukwa cha ntchito. Boma ikwasamutsa kuti sagwiranso ntchito ku Nsanje, koma akuyenera ndithu apite ku Mwanza. Boma yasamutsa kuti sangagwirenso ntchito ku Mulanje, akuyenera ndithu kuti akakhale ku Ntcheu. Kusamuka. Ena kuchoka ku Ntcheu akupita ku Lilongwe, kusamuka. Ena kuchoka Chitipa awo akubwera mu Thyolo, kusamuka. Idzidzi, mwana Mulungu, zimachitika. Ndiye pali kusamuka kwina, munthuyo amathawa vuto ndi khulukhu, ali ndondosha, safuna kuzindikirika, banja la mchuno amazunza pamalo, ali ndi njoka, ali ndi njuchi zokawa, ngovuta, ali ndi bilifa kudziwa kuno kuli dzanthu zokhwima zokhala ndi mbewa, kumangolowa m'manyumba mwa ena, kumangolowa m'minda mwa ena. Iyo nkumaona ngati mbewa zanomo, kumaona ngati makoso anomo, zili zimfiri, and zikangozindikirika zimangochokachoka pamalo, and 10 years amazaona kuti asintha malo 15. Ndeti manena kuti kusamuka kwinaku kumaonongetsa zinthu, kusamuka kwinaku kumasaukitsa, kusamuka kwinaku, believer, kumazunza, kusamuka kwinaku kumaphesa, kusamuka kwinaku kumaononga zinthu, akatundu. Ena masamuka, ena masamuka pothawa mavuto ngati awa tikuona apa. Tinaona ife zifuka zingapo, zifuka zingapo. Tikamafuna kusamuka, timvetsere and tikambirane ngati banja, tikambirane ndipo zichite kuvomerezeka kwa mamuna ndi mkazi. Ndefepo iona nkhani ya Elimeleki, tinaphunzana kuti akadamuza bwinobwino Naomi, akadati amvera bwina mwina sizikadatheka eti kuthawa njala munthu atatenga akatundu. Pena pake, pena pake tamamverani thandizo lanu. Kunalinji msabatayi and Lachitatu ife tinaona kuti imfa dzodziyamba dala, dzodziyamba dala, dzimavuto dzinadzi dzodziyamba dala, dzodziyamba dala, matenda enawa owayamba dala, kuchosedwa kwina ntchitoku dzodziyamba dala, kutha kwa mabanja enawa dzodziyamba dala. Believer, minofu tiudalitsika, tiulimbikitsika mu topic ya utumiki wa mzimayi. Adadziyamba dala, adali mbambo wa ulemu wake, okhala ndi ana ake, koma atafika Mowabu, Elimeleki, dzodziyamba dala. Malemba anena kuti kungofika mdzikolo, mzaka mkatikati mwa 10 years, believer tamvera, adafa. Imfa dzodziyamba dala, imfa dzodziyamba dala, dzodziputa dala, adapita, adapita, adapita. Haleluya! Ndeti manena kuti zinazi adathawa vuto laling'ono, kukakumana ndi vuto lalikulu. Apa tinatsindika kudziko kuno anthu ambiri adathawa vuto laling'ono, pano ali pa chivuto big, chivuto big. Adali ndi madando ochepa, pano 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 madando ndi akwera kwambiri. Mudansiya namsuzi, mudatenga nanthuli, pano ndiye mavuto akula kwambiri ndi nanthuli wanuyo. Mudansiya na phiri ndi ukatenga nabanda, pano nabanda kukondetsani. Kuchoka pa vuto laling'ono kukadzilowesa mu chivuto chachikulu, kugwa mchiwaya mpakana kukagwera pa moto nkuyaka. Ambiri kundivomereza, nzona, nzona, zona. Ndidathawa ine kwa abambo abanda, ndimaganiza kuti ndikapeza mtendere. Ndidachoka mchiwaya, ndidagwera pa moto. Ndidachoka pa vuto laling'ono, pano ndafika pa vuto lenelene. Dzosasimbika, dzosasimbika, dzodziyamba dala. Musamanene kuti ndi malodza, mudachita dzodziputa izi, mudachita kudziyamba, mudachita nokha nokha kudziyamba. Imfa zinazi, imfa zinazi zodziyamba. Musamaloze anti anu. Imfa zinazi, imfa zinazi zodziyamba, osamayipisa apongozi. Imfa zinazi, imfa zinazi mudadzipalamula nokha chibwana, dzodziyamba dala. Chuma chonse chatha, dzodziyamba dala. Mabizinesi akuonongeka, dzodziyamba dala. Ali ndi vuto la njaka zanu, munkapita kapeza zibwenzi wa dzodziyamba dala. Sizi mwadzipalamula. Mumafunsira mkazi wa mwini, mumadziwa kuti mkazi ngwambini. Kudziyamba dala, mkazi wa mwini. I love you, I love you. Why? Mkazi wa mwini adakauza mamuna achelero akukunthani, akuthudzwani chidiso, akukhapakapani, pano muli ndi vilonda, dzodziyamba dala. Mkazi mulibe chuma chingathedi ndi chibwenzi chigololo, mkazi muli naye kuganiza moperewera, mombwambwana, dzodziyamba dala. Mamuna kumwalira, ana kumwalira, msiya mkazi yekha pa umasiye, kunsiya mkazi pa umasiye. Zinthu zokhudzatu kwambiri zimenezi. Kunalinji msabatayi, believer? Dzulo dzulo tinaona ife kuti kwanu nkwanu, mthengo mudalaka njoka. Andisangalatsa Naomi ataona kuti zavuta, adati, "No, ndibwerere. Mamuna amwalira, ana amwalira, kwatsalako ndifa ndine, ndibwerere kwanu nkwanu." Ndedzulo timatsindika, bwerera usanatsirizike, bwerera, bwerera zisanakuvute, bwerera, bwerera kwanu, bwerera, usachite manyazi, usachite manyazi, bwerera, bwerera kwanu nkwanu. Ena mudathawa pa gulupu pano, tamvera, usachite manyazi, bwerera, bwerera kwanu nkwanu, bwera, bwera. Ena mudachoka mpingo wanu, pano muli tondovero, zavuta kwambiri, usadasakale, usadathe, bwerera. Pita kwa abusako, pita ukapepese, pita ukayanjaneso, bwerera kwa Yesu. Ena mudansiya Yesu chibwana, ena mudasamuka m'manja mwa Mulungu namupita kwanu kwanu, kaononga chuma onga mwana olowerera. Baibulo lina kuti atavutika ndi kuzunzika anati, "No, atate ndili nawo." Bwerera kwa atate wako, bwerera kwa Yawe, bwerera, bwerera, akukudikirira. Usachite manyazi, usachite manyazi. Kwanu nkwanu, asadakusakaze, asadakubabade, asadakukunthe zenizeni, bwerera, bwerera usadafe, bwerera. Naomi akuti adamva, adamva kuti Jehova akomera mtima Betelehemu. Adamva Naomi, adamva kuti chakudya chapezeka ku Betelehemu. Adamva pompo pompo, adati, "No, ndiupita." Ndimafuna ndilize khwerere, believer. Ndapalankhula dzulo, Jehova kukomera mtima ana ake. Enanu mwamva kale, ehe, mutachoka pa gulupu pano mwamva kulino kuti pa gulupu paja pachita kubeba, gulupu ija ikuchita kukoma, gulupu mwamva mutapanga kale left. Musachite manyazi, apeze admin, apeze admin. Bwerera, akupanganso add. Bwerera, usachite manyazi, usafere chikunja. Bwerera udzapepese kwa atate ako, bwerera ukapepese kwa adadi wako, bwerera upepese kwa abusa, bwerera upepese kwa Mulungu, bwerera zisadonongeke. Muchita kumva ndithu kuti maintercessor, Mulungu, Mulungu sakwasiya chimodzimodzi, Mulungu akuadalisa. Muchita kumva ndithu kuti dzuyenda ku mbumba ya Chiyuda, Jehova akumbukira mbumba ya Chiyuda. Ndikunena ndi ena mukumva ndithu, anzanu mudasiya kupempheraja za zulongosoka, orakudusa mophwepwerezeka mu nkhondo, koma ali ndi mtendere. Enanu zimene zimwamva ndithu kuti adikoni aja dzamba kuyenda. Enanu mwamva ndithu kuti mayi aja amene zawo zidalimbaja dzamba kuyenda. Enanu mwamva ndithu kuti aja nkadwala aja achirisidwa. Musachite manyazi, bwerera, bwerera. Mthengo mdalaka njoka, bwera, udzalandiridwa monga mwana olowerera, bwerera. Mwamva ndithu kuti mabizinesi aoyera mtima dziuyenda, tabwererani mudzapanga bizinesi ndi Yesu. Ena mudathawa, mudamba kutenga ndondocha, kukhulupirira njoka, kukhulupirira asing'anga kuti mwina mungalemere mwansanga. Pano konko dzakuvutani, chuma chonse chatha psiti. Tamvera, bwerera, chifukwa mbiri mwamva kuti aja nkapanga bizinesi ya majumbo akudalira Jehova, pano ali pamthuthumula. Bwerera, bwerera. Ndiombe mkota bwanji wiki imene? Tiombe mkota wiki ponena kuti kulankhula, kunena mosapyatira, kapena kuti kunena mwachindunji. Mzimayi uyu Naomi aundidalitsa. Ndimafuna ndilankhule ndi azimayi onse. Mzimayi opemphera asamanene mopyatira. Mzimayi opemphera asamanene mozungulira. Mzimayi opemphera adzinena mwachindunji. Mzimayi opemphera adzinena mosapyatira. Mzimayi opemphera asamadzizimbayitse pawedi. Mzimayi opemphera adzilankhula ngati opemphera, osati mopyapyalika. Baibulo ikunena kuti Naomi pobwerera akupita kwawo adanena mawu poyera, mosazungulira, adanena mawu mosapyatira, adanena mawu mwachindunji. Ananga, ndikupita kwathu. Anaja adati bwa? Olipa ndi Rute akumuuza Naomi, ngati mukupita kwanu tipita tonse. Ende adayamba adi kuntsata, amayi tipita tonse, apongozi tipita tonse, tinka tonse konko. Nawo Naomi akunena mosapyatira kuti no, ananga, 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 tsalani ku dziko lanu lino, mukhale konkuno, khalani konkuno. Chikundisangalatsa pa mwana Mulungu, Naomi akunena mwachindunji. Gawo lina Naomi akuamasula apongozi ake, akuapanga release apongozi ake, akuamasula. Kodi mudamvapo kuti mamuna akamwalira akuchimuna amasweka kuti ammasule mzimayi? Ndi zimene akupanga Naomi. Atsikanawa akuamasula, akuamasula, akuapanga release. Ananu, ananu, ndinu atsikana, simudabale nkomwe, mukali ana. Ndikukumasulani. Ndiyamika Ambuye kuti mudakonda ananga, koma Jehova warenga. Sindikufuna kuti ndikusungeni beni, muli ndi zoimvaimva nthupi, mukali ana, simudakhwime, mukali ana, sinu nkhalambayi. Mufuna mutabala, musoweka wina atakupezani wokondana naye ndi cholinga chakuti athe kukuchosani maganizo, mupezane ndi mamuna. Aliyense abwerere kwawo. Ndiye Naomi akuwauza kuti mukabwera osati mukhale omanga onjata, aa, aliyense apeze kuyanja, aliyense apeze mtendere. Pitani ananga, ndikukumasulani. Aliyense akakwatidwe, ndipo mukakwatidwa mukwatidwe ndi amuna abwino amene adzakukondeni, amuna abwino amene adzakusamaleni. Ndikufunirani zabwino, ndi amuna amudzamvere, mwachitire zabwino onge mudachitira ananga amene adamwalira aja. Ndikupangeni release. Pitani ananga, mukakwatidwe. Pitani ananga, mukapeze mabanja. Pitani ananga, mukalowe mbanja. Kunena mosapyatira, mwachindunji. Oh, ndimamkonda ine Naomi, utumiki wa mzimayi. Mzimayi akundidalitsa ine. Mzimayi sakuphiphiriza. Mzimayi akundidalitsa ine. Mzimayi akunena choona. Mzimayi akundidalitsa ine. Mzimayi alibe nsanje uyu. Mzimayi sakufuna kuzunza ana ena. Mzimayi akuamasula ana, aliyense akwatidwe. Mukudziwa pali zinthu zina zakuchimuna zimakhala zozunza. Ah, m'bale wathu amwalira, musakwatidwe, musakwatidwenso, ife sitikumasulani, mukhalebe pampano. Mufuna mutani naye? Mufuna mutani naye? Inu mmeganza muli ndi akazanu, Ena ndachemwali ake zona mukhala pano ayini. Ine tidakuzolowerani kwambiri kuti mukhale pano. Adzitanipo adabwera pamenepo ni mamuna amene adapita. Zimatengeranso size. Munthu ndi mtsikana, mwina nkutheka nkubereka ana awiri kapena abereka mwana mmodzi, ndiye mukumfuna kuti asakwatidwenso mpaka na kalekale. Pamene inu m'manyumba mwanu muli ndi amuna anu, inu muli ndi akazi anu, Simunganene mwachindunji. Kodi simungammasule mzimayi? Simungammasule mpongozi wanu? Simungammasule kuti apeze mamuna? Simungammasule? Sikuti ubale watha, mudabalirana, koma mwapange release. Ndi anthu ngati inunso. Thupi imanenanso, imachitanso ngati munthu. Ali nazo zikhumbokhumbo, ali nazo zilakolako za thupi. Believer, kamundimva kaya? Chifukwa anthu ena mwamanga pongo zanu, mwachita kuamanga kwa njara. Ungakwatidwedi, ufuna mamuna, ndekuti mamuna, mwana wanga sunkankonda eti, mwana wanga sunkanko. Koma amayi muli bwinobwino inu, Tikambira nati kutsogolo kufa lute isanathe bwino, tikambira kutsogolo nkhani yokhudza banja. Haleluya! Amasuleni, amasuleni akwenyala anu, amasuleni, amasuleni apongozi anu, amasuleni, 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 amasuleni. Musamange, musamange, amasuleni, musakhazike, musakhazike. And Naomi akunena kuti, "Ananga, chonde, chonde, aliyense apeze mamuna wabwino, monga mudakhala ndi ana anga, monga mudasamalira ana anga, monga mudaonesa chikondi ndi kumvera kwa ana anga, mukachite chimodzimodzi kwa mabanja amene mukapeza." Mukutha kumuona mzimayi, okondedwa omvera? Mukutha kumuona mzimayi, utumiki umene akupanga pa? Mukutha kumuona Naomi, chimene akuchita Naomi nchosowa mwa azimayi ichi? Chimene akuchita Naomi nchosowa mwa amayi achigwirizano. Chimene akuchita mzimayi Naomi chikusowa mwa amayi a bishop. Chimene akuchita mzimayi, akuapanga release, akulankhula mosapyatira. Ndi Baibulo linakuti anaja adamuuza mpongo zawo Naomi, "Amama, sitikukusiyani, tipita tonse kwanu, tikakhala tonse kwanu, mutilole titsagane nanu, mutilole tinke nanu." Anaja sankabwererabe, ankantsatabe, ankantsatabe. Ndiye Naomi akunena mosapyatira apa, pamandikondweresa atayang'ana nkhope ananga. Timvereni, mwina mudzakhala ndi chiyembekezo kuti kwawo kundi kuli amuna, kwathu kundi Ayuda sakwatira wamba, anthu a mitundu. Musaganize kuti kapena kuti kumene kuli ana ena, kapena kuti ine ndikhoza kuberekanso ana, inu nkuadikira kuti ana adzakukwatireni moponda. Kunena mosapyatira, ndakunena kuti ndikadakhala kuti mwina ndine mtsikana, ndikadati mwina ndikapita ndikapeza mamuna konko wachiyudanso, kenako ndikhale naye. Ndiye kulankhula kwa Naomi akuti ati, "Olo nditati usikuno ndikhale ni mamunayo nkuitenga mimba ya ana mapasa awiri amuna okha, mungadikire mpaka nakule? Inu mungadzilese kudikira ana m'mimba mwanga?" Kunena mosapyatira, mungadikire ana, mwana kuti akule kuti adzapeze banja? Mnyamata masiku ano tikhoza kunena zaka 18, koma nthawi ya anzathuyi mwana kuti akwatire ngwa zaka zambiri. Kuti apeze banja mnyamata ndi zaka zambiri masiku amene, pafupifupi kuthamangira zaka 40. Haleluya, haleluya! Naomi akunena kuti, "Nditati nditenge mimba, mungadikire? Mungadziletse? Olipa, ungadikirebe mwana wa mimba mwanga? Lure, ungadikirebe mwana wa mimba mwanga kuti adzakukwatira, akhale mamuna ako? Dzilako lako sizingakuzunze? Ungadikire mwana mpaka na 30 years adzakukwatire? Tamverani ananga, ndakalamba, ndilibe chiyembekezo chokwatidwanso, ndakalamba, mimba mwanga mulibenso ana, ndakalamba, ndikupita kwathuko ngati wamasiye kuti ena abale anga kandisamale. Bwererani." And zina sizidalembedwe. Naomi adamasuka apa, adanena mwachindunji, mosapyatira, "Mubwerere, ndikupita nane kasungidwa. Musakandipangitse kuti abale anga asandikonde chifukwa chakuchuluka. Aliyense abwerere. Mukundilonda bwanji ngati mulibe kwanu, eh? Bwerera, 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 osanditsata. Tikachulukako uku, abale anga akatha akandithawanso, sandipasa ka boys quarter. Nsima za anthu atatu, ndiwo za anthu atatu, sopo wa anthu atatu. Mufuna mukandisowese malo eti? Mufuna mukandizunzise eti? Maganizo mudakwatiwa ndi ananga, ananga amwalira, ndine kakakakakakakaka wayi. Bwererani, pitani mwa amanu. Believer, chita kulemba chonchi: aliyense apite kwa make, aliyense abwerere kwa babake, aliyense apite kwa abale ake. Osati ndine kakakakakaka, ndine mbale anu. Mwachindunji, mwachindunji, mosapyapyalika, mwachindunji adanena mdzakazi uyu. Mdzakazi uyu akutidalitsa, mdzakazi uyu ndi thandizo uyu, mdzakazi uyu, mdzakazi uyu kufunikira kwake tikukonapa. Akunena, akunena, akunena mosabisa Chichewa, mosabisa Chichewa, mosapyatira Chichewa chino, mosapyatira kulankhula, mosapyatira. Aliyense apite kwawo. Oh, haleluya! Ndimafuna ndilize khalira. Mzimayi, musamanene mopyatira, mudzinena mwachindunji. Mundimva ka? Alipo ena amakhoza kukulondalondani: "Amayi, ndinokongola kwambiri, amayi, ndinokongola kwambiri, ine sindikugona nanu tulo," pamene muli ndi banja. Musamanene, musamanene motani, modzizambaitsa ati mundifuna amu akazanu atani? Ndikukana kumeneko. Ah, mukufuna ine akazanu atani? Maganiza muli ndi mkazinu. Ndikulankhula kumeneko. Tanenani mosapyatira. Mukundifuna nanga amunanga, amunanga akaimva? Amunanga ndiovutatu, amunanga ndiovuta, ndakwere mamuna ovuta. Kunena kwa mtundu wanji kumeneko? Ndikunena kwa bwanji kumeneko? Intercessor kufunsiridwa akuti mukundifuna Mulungu, Mulungu sationa tikamakumana paja. Mukudziwa ndinopempheratu. Mulungu akationa ambo adziti bwanji Mulungu? Eti kumeneko ndikulankhula kwabwino? Ndikulankhula kwa bwanji kumeneko? Simunganene mwachindunji? Hmm? Akufunsirani, okay, mawa ndikuyankhani, mawa ndikuyankhani, ah, ndikulemberani message. Pompo chimwe kunena kuti osanena pompo bwanji? Phada sinimachita, sini akazi opusa. Kaya ndimakusekera, kaumaona chani? Kuyambira lero kukhale kuyamba ndi kumaliza ukadzanenanso zachibwana, eh? Apitirizaso amene mwachindunji, mwachindunji, mosapyatira. Kaya ndi ndani, kaya ngwa udindo kutchalichi kwanu, kaya ndi abwana anu, kaya ndi ndani, nena mzimayi mwachindunji onga Naomi, onga Naomi. Masule, sindichita phada. Masule, sindigonana ndi aliyense, mamuna wanga yekha. Masule, sindimachita zachibwana, sindipanga ine, sindipanga ine za chinzimu chachoto mulibe kuyambira lero. Ndipo ndiyauza munanga. Kunena mwachindunji, munanga ndiyauza, akazakonso ndiyauza, kutchechi swabusa ndikauza. Mudzachona chiwanda tondoviro. Pepani, pepani, ndinkakukuyesani. Mawawa matuluka ngati unganene mosapyatira. Naomi akuti pitani mukakwatidwe. Naomi akuti musandilonde. Naomi akuti aa, mimba mwangamu ana mulibe. Naomi akuti sindikukwatidwanso. Naomi akuti olo nditati ndikwatidwa, nanga mungadikire? Mungadziletse inu? Believer kunena mawu ako akuyang'ana m'maso inu, mungadziletse inu? Atsikana ngati inu, anamwali ngati inuyo, magazi othamangathamanga m'matupi mwanu, mungadziletse inu? Mungamadikire kuti ndibale mwana wina? Mungadziletse inu? Ukuti kulibe amuna, mukundilonda, kulibe amuna uku. Muganza Ayuda angakopeke ndinu? Muyuda angakwatire Mowabu? Ndi ananga okhachada kukondani, sikuti ukangakukondani. Aliyense apite kwa amake, aliyense apite kwa abale ake. Nomo, musanditsata, mukangunditsata. Kunena mwachindunji. Kunena mwachindunji, azimayi, tamanenani mwachindunji, osamangunena mozungulira nkhaniye kunkanayo uko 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 state. Kunena mwachindunji, kunena mwachindunji, dzusowa zimenezi. Kunena mwachindunji, kapali nkhani pa tchalichi, osamazungulira. Kunena mwachindunji, ndi group yanu ya intercession, kunena mwachindunji. Ndi ku ministry, zinthu zavuta, kunena mwachindunji, osamazungulira pa nkhani. Nenani choonadi, chimamasula koma chimapweteka. Nenani mwachindunji, mosapyatira. Ndimati ndinene, ndilize khwerere. Amayi, apongozi, tamverani. Mwina nkutheka mwana wanu adakwatira koma adamwalira. Amasuleni otsala, musapange nawo nsanje. Amasuleni akaone moyo wina. Amasuleni, sikuti ngachigololo iyayi. Amasuleni ndi thupi iyi. Amasuleni akali ana, amasuleni olo asakhale ana, amasuleni, chikhale chisankho chake. Bwanji mundilondole wiki yammawa, mundilole ndipite pamisofolo apo m'mudzi mwa Mpheza, mboma la Chikwawa. Tili ndi msonkhano wa achinyamata mboma limeneli, moti kuli anyamata ochokera ku Nchalo, anyamata ochokera kwa Mgabu, ena ochokera mbali ya Mozambiki, ena ochokera ku Bangula, ku Nsanje kuno. Tonse tikakumane m'mudzi mwa Mpheza ku misofolo kuyambira lero mpaka na Sunday. And Sunday tidzakhalanso ndi Paper Sunday, kukonzekera msonkhano wathu waukulu next week pa 14 mpakana pa 17. Haleluya! Maso ndi maso, papapa. Ma intercessor, imanafeni, pempherani kuti nkhope ya Mulungu itsagane nafe. Anyamatawa akusweka, alangizidwe, aphunzitsidwe bwino ali ang'ono, kuti akakamire Yesu, kuti pamene akukula akule ali odzala mchikhulupiriro. Mupemphere kuti chapamtima pa Mulungu chikachitike. Atate, mdzina la Yesu, zikomo mwatilankhula, mwatilimbikitsa. Tili masiku oyipa, pakusweka kunena mosapyatira, mwachindunji. Ofuna kumasulidwa amasulidwe. Jehova, tithandizeni mwa Yesu Khristu. Oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.